diolch yn i ti o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron ac yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigyrhau wrthym i dywallt ysbryd arnom. Tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 59. 59, rhegluniaeth fawr y nef, mor hyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Dyw. 59, gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma, felly Ionawr 16, nos Iau sy'n dod am hanner awr wedi 7, cwrdd gweddi drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Mae'r wrthyn ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 314, 314.
Llawn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 5 benod. Ioan penod 5. Ac yn dechrau'n adnod 31. Ioan 5, adnod 31. Os ydw fi yn tystiolaethu amdana fy hunan, nid yw fy nhystiolaeth i wir. Arall sydd yn tystiolaethu amdana fi ac mi a wn mae gwir yw'r tystiolaeth y mae efen ei tystiolaethu amdana fi. Chwechwi anfynasoch at Ioan ac efe a ddig tystiolaeth i'r gwirionedd, ond mae fi nid ydw fy'n derbyn tystiolaeth gan ddyn, eithyr y pethau hyn yr ydw fy'n ei dywedyd fel y gwaredau'r chwi. Efe oedd ganwyll yn llosgi ac yn goleio a chwythau oeddech ewy llysgar i orfoleddu dros amser yn ei oleuni ef, ond y mae gen i fi dystiolaeth fwy nag Ioan, canis y gweithredoedd a roddes y tad i mi i'w gorffen, y gweithredoedd hynny y rhai yr ydw fi yn ei gwneithir sydd yn tystiolaethu amdana fi, mae'r tad am hanfonodd i. A'r tad o'r hwn am hanfonodd i efe a dystiolaethodd amdana fi, ond ni chlywsoch chwi ei lais ef un amser, ac ni welsoch ei wedd ef, ac nid oes gennych chwi moi air ef yn aros ynoch, canis yr hwn anfonodd efe, hwnnw nid ydych chwi yn credu iddo. Chwiliwch yr ysgrythurau, canis ynddynt hwyr ydych chwi yn meddwl cael bywyd tragwyddol, a hwynt hwy yw'r rhai sydd yn tystiolaethu amdana fi. Ond ni fynwch chwi ddyfod ata fi, fel y caffoch fywyd. Nid ydw fi yn derbyn gogoniant oddi wrth ddynion, ond mae fi a'ch adwain chwi nad oes gennych gariad Duw ynoch. Mae fi a ddeithim yn enw fy nhad ac nid ydych yn fy nerbyn i. Os arall a ddaw yn ei enw ei hun, hwnnw a dderbyniwch, pa fodd y gellwch chwi gredu, yr rhai ydych yn derbyn gogoniant gan eich gilydd ac heb geisio'r gogoniant sydd oddi wrth Dduw yn unig. Na thybiwch y cyhydda fi chwi wrth y tad, mae a'ch cyhydda chwi, sef Moses, yn yr hwn yr ydych yn gobeithio, canis pe credasech chwi i Moses, chwi a credasech i minnau, o blegyd amdana fi yr ysgrifennodd efe. Ond os chwi ni chredwch i'w ysgrifeniadau ef, pa fodd y credwch i'm geiriau i. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod ger dyfron ac yn cael dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod o Dduw yn diolch i ti bod ffordd wedi ei hagor, bod yna groeso i bechaduriaid i ddod i'th bresenoldeb di, ond pechaduriaid sydd wedi derbyn iachawdwriaeth, sydd wedi derbyn maddeiant pechodau, wedi golchi yn llwyr lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw fel rhai sydd wedi mabwysiadu i'th deulu di, ni'n gallu dod fel dy blant yn ystod yr oedfa hon, i ni'n yn cael mwynhau'r fraint o gallu dod i alw ar dy enw di, yn gallu dod i alw ar dy enw di pa bynnag bryd, i ni'n gallu galw arna ti wrth i ni gerdded i'r oedfa, wrth i ni dy addoli di yn ystod yr oedfa, ac wrth i ni adael yr oedfa, wrth i ni fynd i'n cartrefi, wrth i ni fynd i'n gwaith, i fynd o le i le, i ni'n gallu dod i'th bresenoldeb di, gan ein bod yn blant i ti, gan ein bod wedi derbyn iachawdwriaeth trwy'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom. Ac felly o Dduw i ni yn diolch am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth sydd wedi ei ddarparu ni, ac nad oes rhaid i ni wneud dim, y cyfan yn rhad gan i'r Iesu dalu'r pris yn llawn. Felly o Dduw i ni yn gweddio hyd yn oed heddi, y bu na rai yn dod i dderbyn iachawdwriaeth, i dderbyn yr hodd o ffydd, i gredu ymddiried, i gallu derbyn y gallu edifarhau, i dderbyn ac i gofleidio yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gofyn y bydd i di ar waith yn agor y llygaid y deillio, mwyn iddynt weld. I ni yn gwybod o Dduw o brofiad, i ni'n gwybod o dy air, ond i ni hefyd yn gwybod o brofiad nad yw'r anghredadyn yn gallu deall, nac yn gallu gweld, ac yn gallu clywed rhyfeddodau yr Efengyl. Ond o Dduw, pan fod ysbryd i ar waith yn dechrau agor y llygaid ac yn agor y clistiau,
yna mae'r rhyfeddodau yma yn dod yn real. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti i weithio yn ein plith, i ti i agor llygaid, i ddeffro pobl o'i trwmgwsg, i beri y byddant yn eistedd i fyny a gwrando am y tro cyntaf yn ei bywydau. Ac o Dduw, wrth wrando, i ddod i weld bod rhaid dod at Grist. O Dduw, i ni yn gweddio felly y bydde ti yn peri y bydd fath gwirthiau yn digwydd yma yn ein plith, yn ystod yr oedfa ac yn ystod yr oriau a'r dyddiau sydd i ddod. I ni'n cyflwyno y dydd i gyd i ti nawr ac yn gofyn y byddwn ni yn cael gweld ffrwyth gwaith cyhoeddiad yr Efengyl. Hefyd o Dduw, i ni'n cyflwyno'n cwrdd gweddi ar nos Iau ac yn gofyn nawr am dy ddiogelwch i ni mor ymwybodol sut y mae'r un drwg yn ymosod yr hyn sydd ohono ti ac yn dod â phob math o anhawsterau a threialon a digalondid ar ein traws ni. Ond o Dduw, i ni yn gweddio byddi di yn gweld yn iawn i fod yno'n barod. I ni'n gwybod o Dduw dy fod wedi trefnu'r oedfa ohono nos Iau yn rhagwyddoldeb cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Ac felly o Dduw, wrth i ni agosau at yr oedfa honno, i ni yn gofyn i ti rhoi dy gweddiau i ni, yr hyn y dylsem alw arna ti, i ni frwydro gyda ti mewn gweddi, ac i ddod i alw ac i ofyn am bethau mawr. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno y pethau hyn oll i ti, ac yn gofyn i ti i weld yn iawn, i ddod i'n plith, i dywallt ysbryd arno, i weithio mewn ffordd, mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. Tywallt ysbryd arnom nawr, tyrd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mai noddfa. 47, gewn ni sefyll i'w chanu.
Fydd o'n testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 5 benod ac adnod 39. Ioan 5, adnod 39. Chwiliwch yr ysgrythurau, cynnes ynddynt hwyr ydych chi yn meddwl cael bywyd tragwyddol, a hwynt hwy yw'r rhai sydd yn tystiolaethu amdana fi. Nawr, gwybu Crist, yr hyn oedd yng nghalonnau yr Iddewon. Yr oedd yn gwybod y cyflwr tywyll eu calonnau, yr oedd yn gwybod nad oeddent yn credu ynddo. Nad oeddent, i ddweud y gwir, ag unrhyw awydd i gredu ynddo. Yr oedd yn gweld y gynulleidfa o'i flaenau, ac yr oedd yn gwybod i ddechrau, fel byddwn ni'n gallu tybio i raddau, ond wrth gwrs y mae Crist yn gwybod yn fwy. I ni'n gallu dirnad y ymateb corfforol, y wyneb, a sut mae rhywun yn ymateb i'r hyn i chi'n ei ddweud, ac mae yn bosib i gallu dweud i bwynt, ond falle ddim cael yn iawn. Ond yr oedd Crist yn gallu dweud o hynny, ond fwy. Yr oedd e'n gwybod beth oedd yn y galon, oedd e'n gwybod doedd rhain ddim yn credu, ond oedd e'n gwybod doedden nhw ddim eisiau credu chwaith. Oedd e'n gwybod hynny. Falle bydd y pobl eraill, o'i cwmpas nhw ddim mor ymwybodol, rhai yn, ond yr oedd e'n gwybod nad oedd awydd. A fel heddi, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwybod yr hyn sydd yn eich calonnau chwi. Mae'n gwybod yr holl esgusodion, yr holl wrthwynebiadau sydd yn eich calonnau i gredu. Os nad ydych chi'n credu heddi, mae mwyafrif o bobl sydd yn y sefyllfa hynny yn meddwl eu bod nhw yn unigryw, yn meddwl does neb arall yn meddwl cweit yr un fath yn nhw, ond i chi yn yr un cwch ar mwyafrif a does dim byd newydd. Ond mae Iesu Grist yn gwybod yr esgusodion pam i chi ddim wedi credu hyd yn hyn. A mae'n gwybod y gwrthwynebiad sydd gyda chi yn erbyn yr Efengyl. Fydd yn amryw, mae'n mynd i amrywio o berson i berson. Os ych chi wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, falle bod chi'n beio y rhieni. Ac yn beio nhw, eich chi'n meddwl, dwi ddim eisiau credu, mae nhw wedi rhwystro fi rhag mynd allan i feddwi, neu mynd allan i barti, neu beth bynnag. Dyna beth yw'r pobl plant yn ei harddegau. Dyna gan amla sydd yn ei cynddeiriogi. Maen nhw'n iawn tan maen nhw'n 12, ond pan maen nhw'n 14-15, chi yw'r rhai caled a chreulon, a dyna'r gwrthwynebiad gan amla. Gan amla, dwi ddim byd newydd. Dyna fel mae wedi bod dros y canrifoedd. Mae yna rhywbeth, rhyw wrthwynebiad. Chi sydd yn stopio fi rhag cael mynd i chwarae pêl-droed ar y sil, neu mynd bynnag yw'r gêm, neu rygbi ar y sil, neu gwylio'r gêm ar y sil. Ac dyna'r gwrthwynebiad. Mae Iesu Grist yn gwybod hynny. Ni'n gwybod hynny, ond mae Iesu Grist yn gwybod y well. Mae e'n gwybod beth yw'r rheswm i chi dal heb gredu. Neu rai nid sydd fan hyn, rhai efallai fydd yn gwrando ar y we, ac ddim yn credu, ac efallai trwy rhyw fath o chwilfrydedd yn dod i wrando, rhywsut trwy raglenniaethau yn gwrando, falle rheini. Mae e'n gwybod beth yw'r gwrthwynebiad sydd ganddo chi. Pob anhawster, pob problem. Mae'n gwybod, i chi falle, yn galw am fwy o dystiolaeth. Dyma'r oes sy'n ni'n byw ynddi. Yr oes goleuedig, yr oes clyfar, pobl gwyddonwyr, mathemategwyr yn gweiddi am ffeithiau prawf, ystadegau. Ac roedd e'n gwybod bod yr Iddewon yn meddwl fel hyn. Roedd e'n gwybod hynny. Roedd Iesu Grist yn gwybod bod yr Iddewon yn galw allan am fwy o dystiolaeth fel petai. Adnod 31. Os ydw i fi yn tystiolaethu amdana fy hunan, nid yw fy nhystiolaeth i wir. Nawr, mae hwnna'n swnio'n rhyfedd ar y darlleniad cyntaf, ond gadewch fi esbonio fe. Wrth gwrs, nid yw Iesu Grist yn dweud nad yw ei dystiolaeth ef ei hun am bwy ydyw yn ddiwerth. Hynny yw, dwi ddim yn wir. Dwi ddim yn dweud hynny. Dwi ddim yn dweud, mae fy nystiolaeth i, fi yw mab Dyw, ond dwi ddim yn wir. Wrth gwrs, dwi'n yn golygu hynny. Beth yw'r tôn? Y tôn y frawddeg yw, fel beth yn siarad gyda nhw, nid ydych chi yn barod i gredu, yn eich barn chi, nid yw hyn dwi yn ei ddweud yn ddigonol, gan mai fi sy'n dweud e. Chi'n anghywir. Ond i chi meddwl, wel, ti'n dweud y fod yn fab Dyw. Ond felly gallai ddim fod yn wir, achos ti'n tystiolaethu amdana ti dy hun. Ond doedden nhw ddim yn credu. Wrth gwrs, mae Iesu Grist yn gwybod, mae dystiolaeth yn ddigon.
A fe ddyle fe fod. Mab Duw yno yn y cnawd o'i blaen nhw yn dweud pwy oedd oedd. Roedd presenoldeb diwdod o'i amgylch e. Ac roedd yn dweud fi yw'r Meseia ac dyna lle mae'n dangos iddyn nhw, ond doedden nhw ddim yn credu. Ond mae Iesu Grist yn dweud, dydych chi ddim eisiau credu. Dydych chi ddim yn barod i gredu. Sawl un yma heddi falle, neu falle'n gwrando sydd yn meddwl, nad oes digon o dystiolaeth. Mae Iesu Grist oedd Duw, y Meseia. Falle bod na rhai. Be sy'n drist yw, falle bod na rhai meddwl, wel, falle fod e, beth yw'r ot. Os yw e'n Meseia, os oes na Dduw, os oes na Grist, ac falle bod hyd yn oed wedi mynd i'r caledwch hynny hyd yn oed. Wel, gydewch ni symud ymlaen. Mae yna brawf diamheuol yma yn yr ysgrythur yn yr adnodau yma. I ni hefyd yn gweld anghrediniaeth ystyfnig, ac hefyd mae yna gyngor gwerthfawr i orffen. Wel, y prawf diamheuol, oherwydd ei anghrediniaeth yn galw am dystiolaeth, a dyw e ddim yn anhebyg i'r oes hon. Mi fydd yr oes hon yn galw am fwy o dystiolaeth. Profwch bod na Dduw. Dyna beth o'n i'n edrych yno yn yr cwrdd pobl ifanc neithiwr yn Thomas Watson Body Divinity. Bodolaeth o Dduw. Does dim angen profi bod na Dduw, ond mae yna brawf anhygoel yn yr ysgrythur o fodolaeth Dduw. Mae yna brawf o gwmpas y byd bod na fodolaeth o Dduw. Dyw'r ysgrythur ddim, mae'n cymryd bod na Dduw. Sy'n eisiau profi'r peth? Mae e mor amlwg. Y ffŵl sydd yn dweud nad oes na Dduw. Ffŵl sydd yn dweud bod dim Dduw. Mae yna gymaint o dystiolaeth i brofi bod na Dduw dros y byd i gyd. Sdim amser i fynd ar hyd yn nhw gyd nawr, ond fedra i rannu fe gyda unrhyw un sydd eisiau gwybod. Ond dim yn lle fi fan hyn yw i brofi fe. Ond dyna yw'r broblem. Mae yna rai yn dweud, petai chi'n gallu profi fi bod na Dduw. A fod mae Iesu Grist oedd mab Dduw. Mae hwnna wahanol. Dyw e ddim. Dyw e ddim gwahanol. Bydde fydden yn wneud dim gwahaniaeth i chi. Petai yr holl le'n siglo fan hyn heddi, ar y gair yn galw i Dduw siglo'r adeilad. Allai fentro dweud hyn wrthoch chi. Bydde fydden yn wneud dim gwahaniaeth. Mi fyddech chi dal yn mynd allan ar y penwythnos, fyddech chi dal i gwrthod gwrando ar gair Duw, fyddech chi'n dal i wrthod sancteiddrwydd a diwioldeb. Byddech chi dal yn ei wrthod e? Dwi'n wneud dim gwahaniaeth. Petai'r holl dystiolaeth i chi'n galw amdano, dwi'n wneud gwahaniaeth. Oherwydd anghrediniaeth a chaledwch yr Iddewon, roedden nhw'n dweud bod nhw eisiau tystiolaeth. Maen nhw'n gwrthod yr hyn dywed Crist. Ond fe ddangosodd Iesu Grist fod yna gymaint o dystiolaeth am bwy ydoedd. Mae'n honni fod yn fab Duw. Ac fel i ni wedi dweud o blaen, petai rhywun yn honni fod yn fab Duw, dim ond 3 opsiwn sydd. Mae'n ddyn gwallgo, mae'n gelwyddgu, neu mae'n dweud y gwir. Ystyriwch chi hynny am eiliad cyn i fynd ymlaen. Os oes unrhyw un heddi mynd i ddod oddi ar y stryd fan hyn a dweud mae nhw yw mab Duw, mi fyddech chi yn reit fuan yn sylweddoli fod y person yn wallgo. Neu mae'r person yn rhyfygu ac yn dweud celwydd. Neu byddai'r rhaid fe fod yn wir, ond byddai'n amlwg bod e ddim yn dweud yn wir, achos fyddech chi gallu gweld mae'r person yma yn dweud peth gwbl hirt. Nid mab Duw, mae mab Duw wedi... Mae'r prawf, doedd dim byd am berson Iesu Grist oedd yn dangos ei fod yn wallgo. Roedd popeth amdano fe, roedd e o'r fewn i iawn bwyll, roedd popeth yn rhesymol ac yn gywir ac yn dda ac yn lan. Doedd dim byd, dim un enghraifft o gelwydd erioed wedi bod yn ei fywyd e. Doedd e ddim yn gelwyddgu. Roedd popeth yn gweiddi mas. Nawr, os dyw e ddim yn gelwyddgu, os dyw e ddim yn wallgo, mae'n dweud y gwir. A pwy yw e? Mab Duw. Ond roedd rhain yn galw am fwy o dystiolaeth. Roedd e wedi dweud, mab Duw y dwyf. Yr un a ddaeth lawr o'r nefoedd. Fel y dywed holl a ddiwydion am y Meseia'n dod, mae fe oedd yr un. Roedd na gymaint o dystiolaeth o pwy ydoedd a pham ydoedd. Yn yr adnodau byr yma, mae yna 4 math o dystiolaeth. 4 gwahanol math. Mae'n dechrau to dweud, mae'r tad, Duw y tad, eich Duw chi'n honni dilyn Jehova, chi'n honni dilyn y Duw yma. Wel, mae Duw y tad wedi tystio, mae fi yw mab Duw. Adnod 32. Arall
sef Duw y Tad, sydd yn tystiolaethu. Peidiwch cam ddeall mae sôn am Ioan Fedyddiwr sydd fan hyn, a mae'n sôn fan hyn am Dduw y Tad. Arall sydd yn tystiolaethu amdana fi, ac mi a o'n mae gwir yw'r tystiolaeth y mae fe yn ei tystiolaethu amdana fi. Mae'n cyfeirio at ei dad nefol yn tystio ac yn arddel ei holl berson, ei weithredoedd e. Dyna chi datganiad. Duw y Tad yn ategu pwy oedd Iesu Grist. Ceir llais Duw yn datgan mai Crist oedd ei fab. Ac mae'n dweud wrth yr Iddewon, y mae eich Duw chi fod wedi datgan mai fi yw ei fab. 36 a 37. Ond mae gen i fi dystiolaeth fwy nag Ioan, canis gweithredoedd a roddes y Tad i mi yw gorffen, y gweithredoedd hynny yr ydw i fi yn ei gwneithur, sydd yn tystiolaethu amdano fi. Mae fy ngweithredoedd yn tystiolaethu mai mab Duw ydw i. Mae'r Tad am hanfonodd i, a'r Tad yr hwn am hanfonodd i, fe a dystiolaethodd amdano fi, ond ni chlywsoch wi ei lais fi'n amser, ac ni welsoch ei weddef. Dydych chi ddim wedi clywed ei lais. Chi yma heddi sydd dal yn gwrthod gwneud safiad ac ymddiried yng Nghrist. I chi yn gwrthod llais Duw. I chi ddim wedi clywed ei lais. I chi'n gwrthod ei dystiolaeth. Roedd gwirthiau, dim dim ond y Tad yn datgan mai mab oedd Iesu Grist, ond roedd gwirthiau Iesu Grist yn ddatganiad mawr o pwy ydoedd, trwy'r rhain gwelir nerth holl alluog Duw, a pan fydde'r gweithredoedd yma wedi digwydd, mi fydda na bresenoldeb. Felly chi ddychmygu diwygiadau, chi wedi darllen am ddiwygiadau, pan mae'r ysbryd glân yn dod i lawr. Dyna beth fydde fe wedi bod fel pan oedd Iesu Grist yn rhodio, roedd e fel diwygiad dyddiol pan o'ch chi am resenoldeb Crist. Roedd e yno gyda nhw, ond dychmygwch chi pan roedd na wirthiau'n digwydd, mi roedd na rhyw bresenoldeb rhyfedd, roedd presenoldeb y diwdod yno, y drindod yno, roedd Iesu Grist yn ei gwirth. Yn datgan fi yw mab Duw, fi yw'r Meseia. Pan nath Iesu Grist iachau'r dall, dychmygwch be fydde fel i fod yno. Presenoldeb Duw, fydde yna dywelwch mawr wedi bod yna, ac mi fydde llygad yr un dall wedi cael ei agor, ac gynt oedd e ddim yn gallu gweld dim byd, ond nawr oedd e'n gallu gweld y popeth o'i amgylch e. Y byddar ddim yn gallu clywed gair, yn sydyn iawn yn clywed yr adar yn canu. Dyna chi presenoldeb y diwdod oedd yno pan roedd Iesu Grist yno yn y cnawd yn gweud gwirthiau. Roedd y wirth honno yn dweud Crist y Meseia ydw i, pan codwyd y meirw o'i marwolaeth corfforol. Yr oedd na'n ddatganiad mae Iesu Grist oedd y Meseia. Pan ddath y gwahangleifion ato a cael iachad. Dyna chi eiliad, y gwahanglwyf yn edrych ar ei breichiau ac ar ei dwylo ac ar ei cyrff gyda'r holl glwyfau erchill yn gwybod bod nhw'n mynd i farw marwolaeth poenus ac yna yn dod at Grist ac yn cael iachad a glanhad ac yna'n gallu mynd o'na. Dyna bresenoldeb. Yr oedd na fwy na dim ond y glanhad yna, ond yr oedd rhain yn ddatganiad Meseia sydd fan hyn, a pob un yn condemnio y sawl oedd yn gwrthod credu ynddo. Yr oedd y gwirthiau yn datgan gwirionedd honiad Crist. Ond dim dim ond yn yr adnodau yma, mae wedi datgan tystiolaeth y Tad, Duw y Tad, mae Iesu Grist oedd y Meseia. Yr oedd y gwirthiau yn datgan mae Iesu Grist oedd y Meseia, ac nawr Ioan Fedyddiwr, adnod 33. Chwi anfonasoch at Ioan, ac fe a ddig dystiolaeth i'r gwirionedd, ond mae fi nid ydw i fy'n derbyn tystiolaeth gan ddyn, eithyr y pethau hyn yr ydw i fy'n ei dywedyd fel y gwaredau'r chwi. Yr oedd Ioan Fedyddiwr yn ragflaenydd yr Iesu ac yn gyhoeddi dyfodiad Iesu Grist a ffordd iachawdwriaeth. Roedden nhw'n gyfarwydd ag e. Roedden nhw wedi anfon rhai o'i plith ato i ddysgu mwy amdano. Ac mae e'n tystio, hwn yw'r un sydd yn dod, y Meseia. Na'r drydydd un, y pedwerydd tystiolaeth, mae'n dweud fan hyn adnod 39, yw'r ysgrythur. Chwiliwch yr ysgrythurau canis ynddynt hwy yr ydych chwi yn meddwl cael bywyd trygwyddol, a hwy'n hwy yw'r rhai sydd yn tystiolaethu amdanaf fi. O'r dechrau hyd y diwedd, be mae Crist yn dweud, mae'r ysgrythur yn cyhoeddi dyfodiad y Meseia. Yr holl broffwydolaethau yn yr Hen Testament. Dwi wedi dweud hyn dro ar ôl tro. Dyna ystadegau anhygoel sydd i'w cael yn yr Hen Testament.
o'r ychydig proffwydoliaethau. Cymerwn ni 50, dwedodd yn llyfr Bob Dici, 50 o'r tystiol o'r proffwydoliaethau, a mae yna dros 300 am Grist yn benodol yn fanwl gywir i'r fan a'r lle a phryd a sut a pham, popeth am y proffwydoliaeth, ac i chi'n cymryd 50 ohonyn nhw, ac mae'r rhif am yr ystadegyn hynny yn ei wneud e'n amhosib iddo fe bod yn unrhyw un arall ond y Meseia, Iesu Grist, Mab Duw. Mae e'n amhosib. Cymerwch i'r 300. Mae'r rhif yn mynd yn hirt. Mae'n rhif sydd yn unod yn werth. Sa'n credu bod yna air iddo fe. Does dim gair i'r gair i ddisgrifio rhif hir o'r ystadegyn. Mae'n amhosib. Mae'r prawf yn ddi-amheo. Mae'r holl fanylion yna. Fe Duw y Tad a datgan Crist yw'r Meseia. Fe nath yn gweithredoedd i ddatgan mae fi yw'r Meseia. Nath Ioan fe dyddiwr yr un o ddychu yn ei ddilyn am gyfnod yn datgan mae fi yw'r Meseia. Ac mae'r holl hen testament yn datgan mae fi yw'r Meseia. Mab Duw. Y cyfan yn pwyntio at Grist. Wel, gyda chi ni symud ymlaen yn ail angrediniaeth ystyfnig. Mae hwn yn disgrifiad o'r Iddew, ond mae'n disgrifiad o lawer sydd wedi bod yma ni'n plith ni. A sydd ddim yma bellach, ac falle rhai yma heddi, falle ni'r rhai sy'n gwrando. Yr hyn i ni'n gweld fan hyn, a'r hyn i ni'n gweld trwy'r adeg, yw angrediniaeth dyn, a hyn oherwydd dyw dyn ddim am gredu. Gewn ni bwysleisio hyn, yn un o'r llyfrau nes i ddarllen, dwi'n yn cofio pa un oedd e, ond oedd yn hynod o ddiddorol. Yn pwysleisio hwn a gwrandewch ar hyn. Nid yw dyn yn gwrthod credu oherwydd diffyg tystiolaeth. Dwi ddim yn wir. Sydd yn neud i chi feddwl, dwi ddim yn sefyll yn erbyn y pwyslais a'r greadigaeth a profi mae Duw sydd wedi creu. Ni'n gwybod mae Duw sydd wedi creu ffŵl sydd yn dweud yn wahanol. Ond ydych chi ddim yn mynd i berswadio'r un enaid i gredu trwy brofi mae Duw greodd y greadigaeth. I ni'n gwybod fel ffaith, ffŵl. Ac neithiwr yn y pobl ifanc, o Thomas Watson yn disgrifio, y dyn mwyaf pechadurus oll yw'r un sydd yn gwadu bydolaeth Duw. Yr un sy'n dweud nad oes na Duw, yr anffyddiwr. Maen nhw'n ddynion ac yn bobl ofnadw o bechadurus sydd yn mynd i dweud nad oes na Dduw. Ac eto i gyd, beth i ni'n gweld yn ein hoes ni, yw gwlad llawn o anffyddwyr. Hyd yn oed i ni'n gwybod, a dwi ddim yn credu fod y fath beth ac anffyddiwr, hynny yw rhywun sydd ddim yn credu mewn Duw. Dwi ddim yn bosib. Mae pob dyn yn gwybod yn ymderau ei galon bod na Dduw, ond beth sy'n digwydd yw maen nhw'n rhedeg i ffwrdd ohono, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r syniad o Dduw, ac mae'r cydwybod wedi cael ei wasgu lawr gymaint, maen nhw'n meddwl bod nhw ddim yn credu mewn Duw. Ond os i chi'n datgan nad oes na Dduw, mae gair Duw yn dweud i chi'n bechadurus. Y mwyaf oll. I godi dwrn fyny at Dduw i chi ddim yn credu sydd yn bodoli. Pechod o'r mwyaf yw gwadu bydolaeth Duw. Ond gewn ni ddweud hyn, cyn i ni fynd ymlaen, be bynnag i chi'n dweud, os i chi dal ddim yn Gristion, un peth i ni'n gwybod, nid yw'r ffaith hynny oherwydd i chi ddim wedi cael digon o dystiolaeth. Nid yw oherwydd nad yw yn gallu gweld Duw. Nid yw dyn yn gallu gweld llawer o bethau, ac eto maen nhw'n credu yn ei bydolaeth. Nid yw dyn yn gallu gweld y gwynt, ond chi dal yn credu bod na wynt. Ni'n gwybod bod na wynt, ni'n teimlo'r gwynt, a ni'n gweld ei effaith e. Ac felly, nid diffyg tystiolaeth yw eich problem. Dwi ddim yn gallu gweld Duw, dwi ddim yn gallu gweld Crist, dwi ddim yn gallu meddwl am dragwyddoldeb ac am nefoedd. Dwi methu gweld y nefoedd, dwi methu gweld y gatiau maen nhw'n sôn amdano, ac felly dwi ddim yn wir. Ac mae hwn fel yn y byd o ddychymyg. Tylwyth teg, a dyna fel mae'r byd yma wedi wneud ei fel bod ni'n ffylied yn credu yn niw. Ond mae gair Duw yn dweud chi yw'r ffŵl am beidio credu yn niw. Ac mae peidio credu yn niw yn bechod erchyll, y mwyaf. Nid diffyg tystiolaeth yw'r broblem. Fel i ni'n deall fan hyn, eich problem yw diffyg awydd i gredu. Dyna beth yw e.
Nid bod chi ddim yn gallu credu, ond nid oherwydd chi'n meddwl, mae hwnna rhy anodd I fi credu, dwi ddim yn gallu credu hyn, mae rhaid fi cael ffeithiau, dwi'n glyfar, dwi'n yr oes hon, dwi'n wyddonydd, mae pobl yn licio hwnna, dwi'n wyddonydd, dwi'n un sydd yn gorfod cael gwybod yn union beth sydd yn wir, ac felly oherwydd hynny, rhaid I fi cael y ffeithiau, rhaid I fi fod wedi bod yna ar ddechrau'r byd, I weld y byd yn dod o ddim byd. Dyna'r lefel I ni'n sôn amdano. Ond beth I ni'n gwybod yw, dwi'n mynd I wneud yna. Fel dwedais I ar y dechrau, petaw ni'n galw ar I ddewn ar sigla'r adeilad yma, petai yn. Trwy ras yn gweld bod yn iawn I siglo'r adeilad. Petaw ni'n dweud, sigla'r mynyddoedd, sychar afon llyn yr Rhath I fyny, ac gwneud rhyw gwirthiau rhyfeddol, ac o'ch blaenau chi fan hyn. Un peth byddwn ni'n gallu dweud yw, byddwch chi'n cario ymlaen heno I wneud beth oeddech chi'n wneud nos Sul diwetha. A bore fori, byddwch chi'n neud yr un peth. A nos Wener nesaf, fi chi'n mynd i'r un llefydd. A fyddwch chi'n gwylio ar y teledu neu ar eich ffonau symudol pethau na ddylsech chi wylio. A fyddwch chi'n siarad â phobl ac wneud yr holl bethau ac fydd eich dyheuadau chi am falchder ac am swydd. Dwi eisiau cael y swydd fwyaf pwysig, y fwyaf arian. Dwi eisiau pawb gwybod pa mor glyfar ydw I a fy mhlant. A fi dim gwahaniaeth. Fi dim gwahaniaeth o gwbl, hyd yn oed petai'r gwirthiau mwyaf anhygol yn digwydd. Pe symudau y ddaear. Achos y broblem yw, chi ddim eisiau credu. Dyna'r broblem. Dydych chi ddim am glywed y dystiolaeth. Gan eich bod yn gwybod fod y tystiolaeth I gyd yno, chi'n gwybod hynny, hyd yn os chi'n gwadu fe. Mae yna bobl yn gwybod, os wy'n dod wyneb yn wyneb, mae yna rai sydd wedi cael ei magu yn gwybod mae dyma'r gwirionedd ac yn gwybod fod yna bwer yn y gair. Ond maen nhw'n rhedeg I ffwrdd o ddylanwad. Sawl un I ni'n gwybod ac yn ni'n nabod, gwybod amdanyn nhw sydd wedi cael ei treithi gyda'r Efengyl ac wedi gweld rhyfeddodau ac sydd yn rhedeg I ffwrdd o ddylanwad Cristnogion pam maen nhw'n gwybod bod nhw'n iawn. Maen nhw'n gwybod bod yna nerth ymhregethiad yr Efengyl ac mae yna ofni eistedd yma yn y seddi. Beth os daw Duw heddi? Beth os wneud Duw fy achub I heddi? Dwi ddim eisiau cael fy achub. Dwi ddim eisiau peidio mynd allan ar nos Wener gyda ffrindiau. Dwi ddim eisiau'r broblem o ddweud wrth fy nghydweithwyr ar nos Sadwrn. Ie, chi'n mynd allan am ddrinc bach I sy'n dod â fi a chi'n dweud, wel na, dwi ddim yn cyfforddus I wneud y pethau hynny. Dwi ddim eisiau wneud hynny. Dwi ddim eisiau goffo fod yn dawel pan maen nhw'n dweud pethau ac yn dweud jocs sydd chydig bach yn ffrwd. Dwi ddim eisiau hynny. Dwi wedi blino ar y cyfyngiadau. Dwi eisiau cael rhyddid. Dwi eisiau gallu deffro bore dydd Sul am 10 o'r gloch, 11 o'r gloch, a peidio gorfod dod i'r capel. Ac chi'n meddwl, dwi ddim eisiau bod yma, ac maen nhw'n eistedd yna yn y sedd ac yn meddwl, dwi ddim eisiau dod yn agos I Gristion. Pam? Achos dwi'n gwybod mae yna bwer yn y gair, pam mae Duw ar waith, fi allai achub fi yn y fan ar lle, a dwi ddim eisiau bod yma. Ac I ni wedi clywed pobl sydd yn dweud, dwi'n methu aros I fod allan trwy'r drysau, achos mae'r peth yn frawychus. Maen nhw'n gwybod bod ni'n iawn, ond wedi dweud hynny, dyn nhw ddim eisiau gwybod, dyn nhw ddim eisiau clywed, dyn nhw ddim eisiau credu. Peidiwch a meddwl bod ni mor naif a peidio sylweddoli hynny. Dyna fel oedden ni. Dyna fel mae'r anghredadyn. Dyw'r anghredadyn ddim eisiau credu. Doedd yr Iddewon ddim eisiau credu. Roedd yr holl dystiolaeth yno o flaen yr Iddewon. Roedd Iesu Grist o'i blaen nhw. Roedd Duw y Tad I datgan pwy oedd e. Roedd Ioan Fedyddiwr wedi dweud pwy oedd e. Roedd y gwirthiau yn dweud pwy oedd e. Roedd yr holl proffwydi yn tystio mai fe oedd Crist ac fe cyflawnwyd y cyfan. Ac roedden nhw dal I wrthod credu. Gallwch chi ddim cael mwy o wirthiau. Dyna drist. Y sawl sydd am gadw'n bell I ffwrdd, mor bell I ffwrdd a phosib, o sain yr Efengyl. Gan yn gwybod gall trawsnewidiad ar enau digwydd ar amrantiaid. Doedd dim ots fod Duw y Tad yn tystio i'r Iddewon, cyn bellai bod yr Iddewon yn cwestiwn. Y Duw roedden nhw'n honni ei ddilyn, dim ots. Doedden nhw ddim am gredu, doedd dim ots bod yr hyn dywed Ioan Fedyddiwr, doedd dim ots am y gwirthiau, doedden nhw ddim eisiau credu,
Doedd ddim yn poeni beth oedd yr Hen Testament yn dweud, pethau chi'n eistedd nhw lawr yn dweud, edrychwch ar yr Hen Testament, mae yna, mae mor amlwg. Ac eto, nid oeddent am glywed yr hyn oedd yn y neges. Gwrandewch eto ar adnod 39, mae'n anhygoel adnod. Chwiliwch yr ysgrythurau candid ynddynt hwy yr ydych chwi yn meddwl cael bywyd tragweddol, a hwynt hwy yw'r rhai sydd yn tystio leithi amdana fi. O, dyma sydd yn frawychus fan hyn. Am yr Iddewon, a gwrandewch, achos dwi ddim yn amlwg ar y darlleniad cyntaf be mae hwn yn ei olygu, a mae gwahanol ffyrdd o edrych arno fe, ond mae yn frawychus. Achos dwi'n credu, fel dwi wedi dweud bob tro, dwi'n credu bod Israel a Chymru yn debyg iawn. Mae yna rhyw berthynas agos. Mewn sawl ffordd. Ond falle yn bennaf oll i feddwl am yr holl ddiwygiadau sydd wedi bod yng Nghymru. A'r holl fendithion fuodd ar bobl Israel, mae yna rhyw debygrwydd. Ac yn drist iawn, mae yna debygrwydd anhygol yn yr Iddewon anghrediniol a'r Cymru sydd ohoni wedi bod a bellach heddi. Capelwyr Cymreig. Yr oedd yr Iddewon wedi chwilio'r ysgrythur. Chwiliwch yr ysgrythurau, mi roedd yr Iddewon wedi chwilio'r ysgrythur. A ydych chi'n gallu meddwl am mynd lan at Iddew, Phariseaid, ysgrifenyddion, a dweud wrthyn nhw, chi ddim wedi darllen yr Hen Testament? Bydde ddim yn bosib. Mi ddarllenon o'r Hen Testament. Roedden nhw'n gwybod yr Hen Testament. Roedden nhw wedi chwilio'r Hen Testament. Yn gyfarwydd iawn ar Hen Testament. Roedd e'n gwybod y cyfan am y gyfraith yn gyfarwydd ar bob rhan ohoni, a fe gallant ddadlau ei hachos yn gwybod yr hanes. Roedd e'n gwybod hanes yr Iddewon i gyd o'r hanes yr Hen Testament, yn gwybod enwau'r brenhinoedd, o roedd nhw mor grefyddol. Ac eto be mae'r adnod yma'n dweud ar adnodau o hamgylch, nid oeddent wedi ei ddeall. Roeddent mor bell. Meddyliant hyn, gan fod y gyfraith wedi ei roi iddyn nhw fel cenedl, y deg orchymyn, y gyfraith, gan mai pobl Duw oeddent, credant fod y gair yn ei dwylo. A gan ei bod yn gallu clywed y gair yn cael ei ffrigethu, credant ynddynt hwyr ydych chwi yn meddwl cael bywyd tragweddol. I chi yn meddwl, gan eich bod wedi chwilio'r ysgrythur, bod ganddoch chi bywyd tragweddol. I chi yn meddwl, gan fod gair Duw ganddoch chi fel cenedl, eich bod chi yn saff. Ond nid hwnna'n debyg i capelwyr Cymraeg. Yr rhai nad ydynt wedi profi'r ail enedigaeth gwirthiol, ond yn mynychu capel, ac yn darllen gair Duw, ac yn gwrando ar bregethau, hyd yn oed yn cadw'r sabath sydd pryn ddim yn digwydd bellach. Faint o hyd yn oed pobl sy'n proffesu dwi'n amau lle mae'r rheini'n sefyll, allai ddim dweud heb i siarad â bob un o'n nhw, ond i beidio cadw'r sabath. Sut fedrith rheina cael ei galw yn blant i Dduw a peidio cadw'r sabath? Gair Duw yn datgan cadwch un dydd o'r neilltu. Pobl yn barod i beidio mynd i'r cwrdd o gwbl. Ac os oes rhaid i gadw lawr un, sut gall rheini fod yn bobl sy'n cael ei achub o effer tragweddol? Dwi ddim yn bosib, dwi ddim yn ei synwyr nag yw, dwi ddim yn ei synwyr, ac eto beth sydd gyda ni yn ein gwlad ni bellach yn y byd efengyled a'r byd sydd ddim yn honni fod yn efengyled, y crefyddwyr Cymreig fel yr Iddewon gynt. Meddwl, gan bod y Beibl gyda ni yn ein iaith, gan fod emynau Williams Pantacelyn gyda ni, ac Ann Griffiths, dyna'r emynau gorau posib, a gan bod ni'n genedl, ac maen nhw yn ein dwylo ni, i ni'n saff. Dwi'n mynd i'r capel, dwi'n mynd i fod yn saff. A fel roedd yr Iddewon yn meddwl. Yn meddwl bod hwnna'n ddigon. Ond dyma be mae Crist yn dweud, a hyn sydd mor drist, nid ydych wedi chwilio'r ysgrythau yn y modd cywir. Achos nid ydych chi wedi chwilio'r ysgrythurau yn chwilio am Grist. I chi ddim wedi gweld Crist yn yr ysgrythur o gwbl. I chi'n chwilio am un arall. I chi'n chwilio am Feseia arall. I chi ddim wedi gweld. A dwi yma, dwi'n dystiolaeth i pwy ydw i. Dwi'n fab Duw, mae'r tad i datgan. Mae Ioan Fedyddiwr, mae'r gwirthiau, mae'r Hen Testament, mae'r proffwydoliaethau i gyd yn datgan. Mae fi yw'r Crist.
Ond I chi wedi chwilio'r ysgrythur, mae wedi bod yn eich dwylo, ond ydych chi ddim wedi chwilio'n iawn. Golloch i'r brif neges. Chi wedi colli'r darn pwysica canolog. Mae am Grist y mae gair Duw yn sôn yr Hen Testament. A'i fod o'i blaenau nhw nawr. Dewch ar adnod 37 ac 38. A'r tad yr hwn am hanfonodd I, fe a dystiolaethodd amdana fi, ond sylwch hwn, ni chlywsoch chwi ei lais ef un amser. Chi bobl grefyddol. Chi gapelwyr, chi sydd yn meddwl bod gair Duw gyda chi. Chi sy'n meddwl gan bod chi wedi cael eich magu ar eilwyd Gristnogol. Chi sydd yn meddwl fel hyn, mae'r holl dystiolaeth yma, ond ydych chi ddim wedi ei weld e. Ni chlywsoch ei lais ef un amser, ac ni welsoch ei weddef, ac nid oes gennych chwi mwy air ef yn aros ynoch. Dyw gair Duw ddim ynoch chi. Pa bynnag mor grefyddol I chi, beth bynnag eich proffes chi, nid yw gair Duw ynoch chi. Dyw ddim na? Canis yr hwn a anfonodd fe, hwnnw nid ydych chwi yn credu iddo. Chi'n galw am fwy o dystiolaeth, ond nid ddim mwy o dystiolaeth. Chi'n pam chi ddim eisiau credu. Chi ddim eisiau crefydd sydd yn cyfyngu. Ond nid yna'r broblem. Dewch chi ar draws pobl sydd yn dweud, dwi ddim eisiau cyfyngiadau ar fy nghefydd I yna mae'n neud I chi boeni. Dyna beth oedd yr Iddewon. Peidiwch chi a sbwylo fy mywyd I, crefyddol neu beidio. Dwi ddim eisiau cyfyngiadau. Dyna gondemniad o'i hangrediniaeth adnod 40. Ond ni fynnwch chwi ddyfod ata fi fel y caffoch fywyd. I chi ddim eisiau bywyd. Chi ddim eisiau bywyd ysbrydol. Chi ddim eisiau'r ailenedigaeth. Ac bod yr holl dystiolaeth yno. Dyma'r broblem, chi ddim eisiau fe. Achos siwr o fod, os yna rai yn y cwch yna fan hyn nawr, siwr o fod tybiwn ni, I chi'n meddwl, 10 munud falle gyda fe, falle bydd yn 20 munud arall. Mae wedi mynd 20 munud ambell waith o nawr. Beth am bore fori? Be dwi'n neud fori? Be dwi'n neud dros y penwythnos? A falle bydd ambell I beth yn amheus, ond chi'n gwybod beth sy'n ots da chi? Ond falle am eiliad bach fod presenoldeb Duw yn dod ac yn dechrau siglo tipyn bach. Ond chi'n gwybod beth I chi di meddwl? Na, sa'n mynd I feddwl. Gladdau mhen yn y tywod ar y pwynt yma. Na I freuddwydio tipyn bach nawr. Beth am I fi freuddwydio? Beth am I feddwl am rhywbeth bach neis? Beth am I fi ddychmygu beth dwi eisiau gwneud wythnos nesaf? A'r hyn sydd ar waith fan hyn yw hyn. Mae'ch calon chi, yr holl dystiolaeth amlwg sydd o'ch cwmpas chi, chi ddim eisiau credu. Oherwydd dyw ei air ef ddim yn eich calonau chi, ei fod yn eich dwylo chi. A dyma beth sy'n fwy brewachus, cam I nôl i'r rhai crefyddol. Faint ddim llawer ar ôl ohonynt, ond mae mor drist o feddwl yn ein capeli Cymreig ni, lle nad yw'r efengyl yn cael ei ffregethu. I ddweud y gwir, mae'r efengyl yn cael ei chasau. Ond mae'n drist I feddwl am rhai yn dod i'r cwrdd, wedi gwisgo lan, yn dod yn smart ac yn hyfryd iawn, cadw'r drysau agor, canu'r emyn, gwrando ar breges sydd heb Grist, heb yr efengyl. Dweudwch chi fod yn neis i'ch gilydd. Dweudwch chi rhannu'ch nwyddau, chi meddwl am y tlawd. Popeth yn neis, popeth yn iawn, ond nid yna'r efengyl. Gyda byd wneud na, mae'r byd yn galw mas I wneud y peth yna, ond swydd ar eglwys I dweud, mae yna golledigaeth, mae yna fywyd tragwyddol, mae yna farwolaeth tragwyddol, a fod Iesu Grist wedi dod i'ch achub chi. Dyna'r neges. Dim byd arall. Peidiwch a meddwl gan bod chi'n dod i'r capel, bod chi'n saff. Peidiwch a meddwl gan bod y gair Duw yn eich dwylo chi, bod chi'n canu'r emyn a bod chi ddim yn rhy wrthwynebus iddo fe. O byddwch yn ofalus. Y di grefydd neu'r crefyddol, cymerwch eich rhybuddio ac yn olaf, ac falle fydd hwn yn rhyddhad yn fyr hefyd ac yn fyrach. Cyngor gwerthfawr. Dyma chi gyngor. Yn y condemniad o'r Iddewon, y crefyddol. Y ffaith ei bod wedi chwilio'r ysgrythur. Chio beth sydd wastad yn drist, oedd yn benbleth I fi ar y cychwyn, ond pan I chi'n darllen adnodau fel un I chi'n ei ddeall, yn y colegau diwynyddol sydd ar hyd a lled y wlad.
sydd ddim yn credu yn yr efengyl. Maen nhw'n chwilio ar ysgrythur. Maen nhw'n gwybod I hadnodau yn anhygoel. Dwi wedi clywed darlithiau rhyfeddol. Sut gellir gwadu yr efengyl a'r gwirionedd ac yn dal I lwyddo I wneud Mae'n anhygoel. Maen nhw'n chwilio ar ysgrythur, maen nhw'n gwisgo'n iawn, maen nhw'n mynd i'r capel pregethu o dro I dro. Ac maen nhw falle mewn gwahanol mathau o gapeli wedi gwisgo am yn gwisgoedd rhyfeddol. Ac maen nhw'n dweud dyma gair Duw. Ac maen nhw'n dweud, ac eto dyw'r efengyl ddim ganddyn nhw. Fel yr Iddewon. Maen nhw'n chwilio ar ysgrythur, ond ddim yn iawn. Maen nhw'n chwilio ar ysgrythur I greu crefydd personol sy'n siwtio nhw. Dydyn nhw ddim yn chwilio am Grist. Maen nhw wedi methu'r efengyl, ond dyma I chi gyngor I bawb yma heddi. O na fyddech chi'n chwilio ar ysgrythur. Pam? Wel, chwiliwch ar ysgrythur, canis ynddynt hwyr ydych chi yn meddwl cael bywyd trygwyddol. Dyna beth oedd yr Iddewon yn meddwl, oherwydd bod ganddyn nhw'r ysgrythur, yr oedden nhw'n meddwl bod ganddyn nhw fywyd ysbrydol. Ond os newch chi chwilio ar ysgrythur yn iawn, yng ngair Duw, dewch o hyd I Grist. Peidiwch â meddwl y cewch chi fywyd trygwyddol trwy gydnabod gair Duw yn unig, trwy ei ddarllen yn unig. O na fyddech chi'n chwilio am y gwirionedd, y byddech chi'n chwilio mwyn dod o hyd I Grist. O ma bywyd trygwyddol i'w gael, ond nid trwy dal y Beibl yn eich llaw, nid trwy dod i'r capel yn unig, y mae bywyd trygwyddol i'w gael yn Iesu Grist. Nid llythrennau y Beibl, nid y papur, nid y seremoni, ond trwy adnabod yr un y mae'r ysgrythur yn pwyntio tuag ato at Grist. Chi'n bod yn y gair, fe gewch glywed am yr hyn a ddaeth Grist i'w wneud. Fe nath ddod I ddelio a'ch pechod, I gyflawni'r ddeddf yn y gyfraith yn ein lle ni, fe nath cyfan yn ein lle ni. Fe ddaeth I gymeryd ein cosb ar y groes, yno ar y groes fe dalodd yr prist. Dyna gyhoeddodd yr Hen Testament. Dyna beth yw holl neges yr Hen Testament. Reit ar y cychwyn yn Genesis 3:15, darllenwch yn eich amser, dyna oedd y neges bod Iesu Grist yn dod. Fe gollodd yr Iddewon hynny, di allan o'n honno. Mae'n amlwg. Welon nhw mohono, yr ai clyfar. Welon nhw mohono fe. Eseia 53, dyna chi ddisgrifiad. Cannoedd o flynyddoedd cyn Iesu Grist fynd i'r groes, a fe gafodd yr Iddewon y fath fanylder a chredon nhw ddim. Trwy'r holl broffwydolaethau cyhoeddwyd mae Iesu oedd y Meseia. O na fyddech chi'n dod at hwn, o na fyddech chi yn gofyn. Byddech chi'n gofyn I Dduw, o Dduw Groslon, helpa fi weld Crist yn yr ysgrythur, trwy ddarllen ei air, trwy bregethiad ei air Bo chi'n neud y mwyaf o bob un o'r oedfaon lle mae'r gair yn cael ei pregethu. Bo chi'n dod a chi'n cyfadde gerbron Duw yn dawel sy'n eisiau chi dweud yn uchel. Chi'n gweddio yn dawel o Dduw maddau I mi am fy rhagryd. Dwi wedi smalio, dwi wedi gwneud hyn a'r llall. Ond nawr dwi eisiau gwybod beth sydd yn y gair. Dwi eisiau chwilio ar gair. Dwi eisiau chwilio ar ysgrythur. Dwi eisiau dod o hyd I Grist yn yr ysgrythur. Dwi am I Grist I fod yn eiddo I mi. Dwi dy fod yn eiddo I mi mewn llythrennau, eglur, clir. Pam na newch chi ddweud hynny? Achos allai ddweud wrth chi pam na newch chi achos chi ddim eisiau. Dyna pam. Os fyddech chi'n gweddio'r weddi hon, o Dduw Groslon, agor llygaid fe ynaid I weld fy angen am Grist. O Dduw Groslon, dangos I mi Grist. Petai chi'n gweddio hynny, o, dyna ryfeddodau. Ond chi'n gwybod beth, y rheswm nad ydych chi'n fodlon gweddio o'ch calon, achos chi ddim eisiau gweld Grist. Dyna pam. O na fyddech chi yn gweld Crist a'i fynwesu, a byddwch chi'n cael derbyn y ffydd I gredu ac I bwyso nhw. Peidiwch â bod fel rhai o'r Iddewon. Mae hwn hyd yn oed mae hwn yn mynd i'r ochr chydig bach, ond o'r rhaid fi sôn amdano fe, achos fe ddath wrth fi baratoi, wrth fi gloi, fe ddylies I am yr adnodau yma adnod 35. A mae werth sôn amdano fe, achos mae yna rai dwi'n ystyried. Sa'n nhw'n gallu cofio'r enwau, ond mae yna rhai pobl ifanc dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl, sydd fel hyn. Yr oedd yna rai yn frwdfrydig am gyfnod pan glywsant Ioan fydyddiwr.
35. Efe oedd gan nwyll yn llosgi ac yn goleo, a chwythau, sôn am yr Iddewon, oedd e chewe llysgar I orfoleddu dros amser yn ei oleuni ef. Meddyliwch, Iddewon! Wedi clywed Ioan Fydyddiwr, wedi dod I un o'i bregethau fe, wedi clywed am Edifeirwch ac wedi gweld y goleuni, ac yn gorfoleddu yn y goleuni, ac yn rhyfeddu yn y neges a gafodd ei bregethu ac yn frwd frydig am gyfnod, am amser. A pan dath yr amser I ladd Ioan Fydyddiwr, wnaethon nhw ddim I amddiffyn e. A nawr fod Crist o'i blaenau nhw yn ei wrthod e. Dwi'n nabod gormod fel hyn. A roedd rhain wastad yn neud I fi ar y pryd teimlo fel dod dim clem dy fi. Gweddio yn y cwrdd gweddi, sefyll lan, o flan lot, ac yn gweddio. Roedd na fedolrwydd yn ei bywydau nhw, ond sy'n ar y pryd, roedden nhw'n llawn sel, ac yn dod i'r cwrdd gweddi, ac yn gweddio, ac yn tystio leithi, ac yn neud hyn ar llall, mynd lan at bobl ac yn dweud am yr oriau maith. Mae'n anhygoel. Rhai pobl sy'n hoffi dweud at bobl am y 7 awr o amser tawel maen nhw'n ei gael. Os oes rhain dweud hynny wrthych chi, mae'n eich I feddwl beth sydd yn mynd ymlaen. Os ych chi wedi cael 7 awr o amser tawel, tybiwn ni, dylech chi fod mor ostryngedig chi ddim yn mynd i'w gyhoeddi fe. Ond roedd rhain yn llawn gorfoled ac yn dweud wrthyn ni ar fy 8 awr o aweddi neu beth bynnag ac dwi wedi darllen y cyfrolau diri yma ac yn gyhoeddi fe pawb ac yna mewn 2-3 mlynedd ble maen nhw nunlle yn agos I gapel ac os yw ei gapel mae rhyw gapel lle mae bydolrwydd yn rhemp. Nath fi feddwl am rheini pan darllenis I ac o'n I am dod ar hybydd bach mewn hyd yn oed bod yn mynd ar trywydd bach arall. Byddwch ofalus. Byddwch ofalus eich bod wedi pwyso ar Grist ac ar Grist yn unig ac yn llwyr. Peidiwch â pwyso ar broffes yn unig. Pwyswch ar Grist. Mae yna lawer sydd wedi bod yn llawn brwdfrydedd. Ond pam wedi dod I sefyll I chi'n gweld dyn nhw ddim yn fodlon cyfri'r gost. Mae hwnna'n digwydd ar ôl 2-3 blynedd I rai 30-40 o flynyddoedd, ond ni'n gwybod hyn, pam yn dod I sefyll dros y gwirionedd, dyn nhw ddim yn fodlon. Pam? Dyn nhw ddim wedi ddeall. Ac wedyn ni'n gweld dyn nhw ddim eisiau deall. Dyn nhw ddim eisiau deall, achos maen nhw fel yr Iddewon. Dim ots faint o dystiolaeth rowch I iddyn nhw, doedden nhw ddim eisiau credu. Na fydd gair Duw yn trigo yno chwi. Na fyddai Crist yn trigo trwy ffydd yn eich calonnau chwi. Na fyddwch chi yn galw arno Dduw graslon agor fel llygaid. Gweddiwch hynny. A chi bod y cam cyntaf yw bod chi eisiau gweddio fe, ac os ych chi eisiau gweddio fe, mae yn weddi ac yna fe ddaw. Yr hyn oll a ddaw at Grist nisbwriaf allan byth. Ni'n gwybod hynny. Does dim un enaid wedi cael ei troi ffwrdd o Grist erioed. Felly os ych chi'n mentro dweud, dwi wedi dod a digwyddodd dim byd, gai ddweud yn garedig iawn wrth chi'n naddo ddim. Chi ddim wedi dod. A chi'n gwybod pam? Doeddech chi ddim wir eisiau dod. Achos o'ch chi'n meddwl am nos Wener a nos Sadwn. O'ch chi'n meddwl am y cwrs o'ch chi'n mynd I gael, a'r swydd anhygol o'ch chi'n mynd I gael, a'r sylw, a'r arian, a'r cyfoeth, a'r mwynhad, a'r pleser, a'r holl beth. Dyna pham, chi ddim eisiau credu. Yr holl brawf o'ch cwmpas chi. Ond os ych chi eisiau credu, chwiliwch yr ysgrythurau go iawn. Dim fel yr Iddewon. Nid fel crefyddwyr Cymreig hyd yn oed. Fel oedden ni gyd gynt. Dyna mae'n feirniadaeth o crefyddwyr Cymreig, chos dyna oedden ni gyd cyn trwy ras Duw i'n llygaid cael ei hagor. Chwiliwch yr ysgrythau go iawn. Pidwch â chwarae gyda fe, pidwch â chwarae gyda crefydd, chwiliwch yr ysgrythurau. Canis ynddynt hwyr ydych chi yn meddwl cael bywyd tragwyddol. A hwynt hwy, dyma beth sy'n bwysig, hwynt hwy yw'r rhai sydd yn tystio leithi amdana fi. Dyna lle mae'r gwirionedd yn y gair. Na fyddwch chi'n dod at Grist a phwyso a chredu ynddo ef ac edifarhau ac yna cewch fywyd tragwyddol. Gadewch i ni weddio. Dduw,
I ni yn gofyn i ti i drigarhau wrthym, i agor llygaid y deillon, ac yn gofyn i rai yma, ac rai efallai sy'n gwrando, a rhai oedd yn arfer bod yma. I ni'n gofyn o Dduw i ti trwy dy ras i beri nhw hyd yn oed, y nawr i fod i weld i pechod, ac y byddant yn galw arna ti, o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid, i weld fy angen am Grist. Tyrd gweithio neu'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 298 ac hefyd 299 o'r nef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nhraed. 298 ac hefyd 299, gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.